Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndeti natero ndithu akabwira kuti tipereke mpata kwa Malawi kuti mucheze nawo mu programu iyi ndenti mafuna apa titapereka mpata kwa Malawi kuti ticheze nawo. Hello. Hello, I'm ready. Okay. Chabwino timafuna tingotengako mafoni a Malawi angapo kenako tibwerenso kwa inu a Jesse Kabwira. Mwaswera bwanji? Nambala imene mungayimbe ndi 0928475 0928475 imeneyo ndiye nambala imene mungayimbe kuti mupereke ndemanga komanso kufunsa funso a Jesse Kabwira amene tikucheza nawo pakadali pano. Hello. Hello. Zero manina awiri 8475904 imeneyo ndi nambala imene ndithu mungayimbe apa kuti timve ndemanga yanu kapenanso ngati muli ndi funso. Mwaswera bwanji? Takulandirani pa Wireless Times program ya Mulimba. Taswera tikudziweni dzina komanso kumene mukuyimbira foni. Tikudziweni dzina komanso kumene mukuyimbira foni. Kuno kucholo. Chabwino, Grace mutatalikirako wireless yanu kuti ine Grace kuno kucholo. Mutatalikirako wireless yanu kuti inuyo ndine tizimvana pa foni yanuyo tisamamvanirane pa wireless. Inu ndemanga kapena funsalani ndotani. Nakwendera Jesse Kabwirawo. Bazinena akulankhula iwozo. Allo? Akukumvani ndithu? Akulankhula kuti alimba. Chipani chawo kusonyeza kuti alimbikisobe kuti apitiriza ndi zimene achita iwo zosalongosokazi. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu. Olemekezeka a Jesse Kabwira mwamva funso limenelo kuchokera ku Thyolo mwina mukhoza kuyankha zotani. Hayi titati tione mene ngatuluka DPP ndi zimene napanga. Ndi zimene tapanga ifeyo. Ife kulimba nkosayamba. Ife tatuluka titaika misewu. Tatuluka titakonza dziko linolo. Tatuluka titamanga mudziuno ngikucholo komweko timabweretsako chimanga kukakhala njala. Nde ife akulu tilimba. Ife tisiti natuluke chifukwa choti atithamangitsa mademo dziko lonseli. Ngati yabwerera DPP ife kulimba kwathu nkosayamba. Ifeyo ndikuzeni pano panthu ayamba kale kuti bolaso chakwera. Nde ife tilimba osati pang'ono ndipo kulimba kwa ife nkosayamba. Ndi omwe wandimbira foniyo ndamene adzayambirire kukativotera amenewo chifukwa akhadziwa kuti ndichakwera yekha amene alibe tsankho amakonda aliyese including munthu wapacholo. Tilimba kwambiri. Chabwino tathokoza titengenso ena apa timve maganizo awo. Muli bwanji? Hello. Hello, mwaswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba pa Wireless Times. Hello. Ife tikukumvani ndithu tikudziweni dzina komanso kumene mukuyimbira foni. Muveka basi nene ngopereka ndamanga kwa Jesse Kabwirawo. Perekani ndemanga yanu akumvani ndithu. Okay, ngani yana kuti chipani cha MCP chikukonda chaonetsadi. Zonsezane nazo ni chilungamo. Ndipo wina akamati zimene chapangazi ndio sonyiza ngati kuti chapanga zinthu zoyipa. Ndio kuti isawo siyanitsa pakati pa ndalama mmene isinthira dziko lonse ni kale. Ifo nena kuti panopa ndalama ni kale zongofanana. Kale timakanda mochepa koma zinthu timazigula mochipa. Pano tukanda mazambiri ugula modula. Ndio chipani cha MCP chinapanga bwino siyana ni zitamba soziona masiku ano. Chabwino. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu. Zikomo. Zikomo. Akabwira mwamvatu ndemanga ya amenewo. Mukutipo chani akuyamikira kuti ayichitukuko tinachiona inu mutipo bwanji? Ayi ine ndine oyamika kuti kunjaku kuli anthu amene chilungamo amachiona ndipo ndine othokoza kwambiri chifukwa nthawi zambiri anthu tikamayankhula
timatha kuyiwala zabwino zimene zinachitidwa ndi MCP zimene zinachitidwa ndi Achakwera. So ndikwanga kuyamika ndikungowakumbutsa amene atiyankhulawo including aja ayankhula kuchoka kucholo kuti ayi masiku amathamanga. Achakwera abwereranso pompano MCP ibwereranso chitukuko chija chidzapitirira. Nde funso nkumati kodi confidence mukuitenga pati kuti Achakwera abwereranso? Funso tunkumatero kuti confidence ikuchokera pati kuti Achakwera abwereranso mboma 2030. Minatu ndizikukumbutsani mayi Malekano kuti muyankhula ndi munthu amene wakhala active mundale kumaboma ambirimbiri. Mmene inkachoka tu DPP akuluakulu kunali gule kwawo kayanda ku university academic freedom tinali munsewu. Ndinapempha kuti tikambeza MCP ya Jessica Bila lonjezo lathu mukuliponya. Ndiloleni manena kuti confidence choka kuti ndikuti ndifuna ndikupangire kesi kuti ndikayang'ana mmene tulukira ifeyo ndi mmene natulukira DPP ine ndili confident kuti tibwerera. Chifukwa ife sitinasokoneze ndikupanga zimene napanga DPP. Ife tikuti alibe njauju wapedwa. Ife tachoka ifa cha economy. Imene seikuwavuta wawa. Jessica Bila ndimaona ngati kuti inu ndine kucheza kwathu kuyenda bwino. Bwanji tipange focus za MCP. Chifukwa DPP palibe poto apa kuti izipange defend. Allegations amene mukamba pakadali pano. These are not allegations. Ndikuti pamene inkachoka DPP. So setimadziwa. Tatiyeni tikambe zanu za chipani cha MCP. Ndimaona ngati titero tikambe zanu za chipani cha MCP. Kwa mafunzo lanu munati why am I confident? Ine ndili confident ifacho kuti ndikudziwa imene inachokera imene yabwererayi. Ndiye ife tibwerera osati somasewera. That's what I'm answering. 0928475 imene yonde nambala imene mungaimbe kufunsa funso kapena kupereka ndemanga yanu pa zimene tikukambirana ndi wolemekezeka Dr. Jessica Bila program yathu ya lero ya Mulimba. Hello. Hello. Mwaswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba tikudziweni. Ndaswera bwino kai muyo mene kukutaimwe. Tikudziweni. Ine ndine Maulidi sija Sambala kumukota. Maulidi kumukota ndemanga yanu kapena funso lanu ndilotani? Nenda manga yanga uniterinda manga mina tamba Jessica Bila. Chikuya muti chivani cha MCP imene chatulukira mboma lenduzo sida woni mavuro enali bose. Komaso ngata president cha MCP Achakwera ni muntu odzichepetsa kwa basi. Ni muntu soene atakhala pampando atakhala president wa dziko la Malawi imene sasa msula pafumo kangazi. Achakutola makambazone kuti kulibe chimene achika MCP ndikhulupirira kuti anthu awawa zabwino za munthu saziona amakondoona zozoipa. Komanso kuno ku Malawi kusapeze munthu 100% kudzatekayi. Ndimafunanso ndauziwa Jessica Bila kuti asanjenjemere ndi anthu amene afuna aonenge chipani cha MCP. Popala anthu ena amene amafuna angononga mchipani mwatawemo azikuwanaso kutsogolo kuno. Chitukuko amene tachione tukama imene chitikira Malawi mosi njoka kumpoto kumwera chifukwa chapakati amene akuzokamba zoipa za chipanichi. Koma kwa ife amene tachiona chitukuko tisingakambeso zoipa. Moti tizangodikira kuti pempeseta ulifotokoza pa ifeyo idzabwerereso zitukuko zimene zingasikule ndounozi anaziyamba iwoasi chamalizike ichitino linacho. Komaso iwowa anthuwa ayambakale mujani nakala Jessica Bila kuti ayena ayambakale bone nokuti zina bwanji zambusika yapa Achakwera tuka kumene mwachithazo mafuta adalipa 2000 ivafandi desate kwacha pena 3000 pa 29 kwacha ndizokhazo zoti aliyese ayambakale udzuma. Tereleza ayimukuona mwana kitako kapalida ndi 10000 palida ndi adalina wala usangani bali bagoma mani 50 ndimezo kumudita ujamane kuti kusintha kunje kusintha abayi ndebe anhambira kadata baba koma nungo bembe chipande mchipicho
Mwina fuso nkumati mumwezi umodzi kapena tingoti 3 weeks mmafuna mutaona kusintha kotani? Musintha atu kuchoka paka mapawa ifanana mukakaliokha. Kuti kangolo wangu mweso kangolo mbizika asapita munthalika. Ifeyo katundu atika. Nde mmala motsika kukwela nde kusinde kulipo ngati. Halo. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu kuchokera ku nkhotakota kwa Maulidi. Ndimafuna ndipemphe kwa inu amene mukuimba mafoni kuti mukaimba foni chonde muzikhala patali ndi foni yanuyo tizimvana ine ndinu pa foni panu osati pa wireless iyayi. Zikatero nde kuti kumvanaku sikugwira ndithu bwinobwino. Tionenso ena pa line apa, nambala yake ndi 0928475904 imene ndi nambala imene mungaimbe kuti mpereke ndemanga yanu komanso kupereka funso kwa olemekezeka a Jesse Kabwira amene tikucheza nawo program ya lero. Kuti mulimba makamaka nkhani imene tikukambirana ndi za mkumano umene anachita dzulo ku chipani cha MCP akuluakulu anakumana kuti kodi anakambirana zotani kumeneko, koma tisanakambe zimenezo timakhuzako patali nkhani yokhudzana ndi chisankho. Hello 0928475904 imeneyo ndi nambala imene mungaimbe. Hello Mwaswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba tikudziweni. Ine kuno ku Brantaya. Zimene akamba Jesse Kabwira fere kuthala nazo. Tifone kwadango elekeza kuti manifesta ne kuti tadala wambo makatene lumbirite chiyote chidachipa. Koma wana sobo akudula, wona mafuta akudula, suga akudula. Ndena aja kwela sabisa karadua. Zadula liti zimenezi tidziwe nawo mbali imene muli. Mwana nakhala ngati kuti ni munthu anakuruwa muyayi latero azibiririzo koko rizozera ni nshala. Basi tingoyamika kumwamba kuti Mulungu adalitse dziko lino la Malawi. Tisakanganeso ya chifa Malawi. Chipireze chikutiri kukonjati dziko lino la Malawi. Chabwino. Tathokoza kwambiri fa chene. Zikomo ndine ku Brantaya. Zikomo. Kuauza. Tisamatenge ngati dzitsiro anthu awawo. Ngati DPP inkango yankhula mango yesa zida osati nda Malawi anawathamangitsa last time ulendo unosathamangitsa chifukwa amayankhula ngati kuti kunja kuno kulibe mame. Ukakhala kuti uli pansana pa njovu usamanene kuti kulibe mame kunja kuno. Nde ine ndikufuna ndibwereze apa Malawi Congress Party yaonetsa chikondi cha dziko lino andi chifukwa choti maika Malawi patsogolo Amalawi abwezera ulemu umenewo 2030 ndipo zimene zichitika. Chabwino tionenso ena pa line ipa tisana kufunseni funso lomaliza kuti timalize program yathuyi. 0928475904 0928475904 imeneyo ndi nambala imene mungathe kuyimba kuti mufunse funso komanso mpereke ndemanga yanu. Mwaswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba tikudziweni. Hello. Madam. Tikudziweni. Ine kuvuta mbala kulilongo. Funso lanu kapena ndemanga yanu ndiyotani? Ine ndemanga yanga njakuti zose zimene alangula Jesse Kabwira zizabota. Malawi Congress Party kana kauti machita bwino pano pa Malawi sakadali chosai. Koma mukaona mmene anthu anapangira Malawi muno osati mbali imodzi unoyambira kukasungu mpaka kumpoto mpaka kumwera pena paliponse Malawi Congress Party inachita bwino. Ndi umboni umene unaonezeratu kuti Malawi Congress Party inabera ndikuona ndiye sangapanga kuompea ndi mmene DPP inachokera boma ndi mmene Congress inachokera boma. Mukaona nthawi imene anapikisana DPP ndi
kongereze itapanga raya kuti UTM mbuyomo muona kuti ina achita business kuti antu adali ndimaganizo onena kuti zimene anena achakwera zoona komano antu ataona bwino pamene anaona kuti munthu uyu kwaboza wangobwera kuti akangofuna kulemera basi acho ndiye mukaona ngakhale pano pa Central Region palilongo pamene tilife pano achakwera sana chitebwera ndiye ndidabwa wa Jesse Kabila kamati kongelezi ibwereraso inachita zabwino ku mwati sana chite bwino kumbali yanji palibe china chili chose kimene tinanena kuti anachita bwino. Chabwino tathokoza chifukwa cha ndemanga yanu akuyankheni ndithu a Jesse Kabila pa wairesipa. Mwamva Kabila kuyankhula kumeneko kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, mukhoza kuyankhulapo zotani pa mawu amenewa? Awa ndiololedwa kunena maganizo awo. Chimene ndingauze nchekuti aliyense amene ali mu Lilongwe muno akuona kuti Lilongwe yasiyana ndi imene inalili kuti DPP. Aliyense amene ali Malawi muno akudziwa kuti panali nthawi imene DPP inkanena kuti anthu akumpoto alibe ntchito. Achakwera nani kuti tosenda Malawi. Iwawa pamene akhalapa akapita ku maskulu akaona kuti ma investor akuyenda bwinobwino, akaona kuti ana akuinvesta analandira ma-upkeep amene sankalandira mbuyomo, akaona kuti for the first time kumaneno ankhani yoti school izikhala ya quality. Pamene ayima pamene alipo iwo ayiona chituko chimene wayika chakwera. Lero zipatala ma health center 200 dziko loseri akhoza kuyankhula amene angafunire dziko londera democracy, koma aliyense akudziwa kuti Malawi inalibe cancer center anapanga nchakwera. Malawi pamene palilongo akunenapo pasintha simene panalili ngakhale anthu oti sakhala kuna ndeyo ndi ufulu wawo. Mwati cancer center anamanga ndi achakwera chani chete mukuyankhula muona mtima kuti cancer center anamanga ndi achakwera. Cancer center anatsegula ndi achakwera kutsegula sikuti ndikunena kuti government is a continuous thing. Koma anthu osewo ankayamba amayilephera iti chakwera ufinished ndikuitsegula mbuyo musemo anthu anayamba koma amalephera anthu amafa kansa amapita kunja kwa dziko lino. It is Dr. Chakwera amene anadza kuimalizitsa meja ukapeza zoti anthu kansa izipangidwa treat konkuno. Tiyamike munthu chimene anapanga chilungamo chake mmene wachitira asanakhala Chakwera. Mukayang'ane kuti kwati kuma skulu ainveste kumamangidwa zotani kumene kudathetsenga koti anapanga ndani. Ndiye chimene ningafune kuwauza amene amakuyankhulaniwo atembenuke pamene ayimapo aone mmene inalili Lilongwe, mmene inalili kumpoto, mmene kunalili ku south, akaona kuti ikakhala mega farms wabweretsa ndi Chakwera. Lero mulimi akutha kukolola ndi anthu akamayankhula mosakanga tafuna kuona chilungamo. It's okay, timadziwa kuti ena ngotumidwa koma chilungamo ndi chilungamo. Tiyeni timulole Mulungu akhale Mulungu. Chakwera chilungamo choti wapanga chitukuko palibanga mulande ndizoona ngakhale DPP imene imavomera. Chabwino apa tilandirepo munthu omaliza mwambweretsa nkhani zambiri kuti tiyambe kuzitambasula pano ndi nthawi iyi tichero mwayamba nkhani ya mega farms. Nkhani imene iposa chedwa pompa inakambidwa kuti ndalama zimene zalowa kumeneko ndi chimanga chimene chikutuluka zikuoneka kuti sizigwirizana. Ndi nkhani yomwe ayibweretsa koma ndi nthawi yangayi ndikuona ngati kuti tichedwapo pamenepa tikayamba ukangoti ndipadza tifunaso yankhanga ndi limene. Chabwino tathokoza kwambiri. Nthawi apa ikuoneka kuti sili kumbali yathu mwina nkutheka muli ndi mawu omaliza ndimafuna musindike kuti kupita chitsogolo mamembala a chipani cha MCP agwire zotani potengera zimene mwakambirana dzulo ngati komiti yayikulu yoyendesa chipani cha MCP. Okay, mamembala amene ndiyankhule nawo pano sa MCP wokha chifukwa ife monga chipani chimene chinabweretsa dziko lino chedwa Malawi timakhulupirira kuti tili ndi anthu amene afuna zabwino muzipani zonse. Koma ngati mufuna tipange focus on members only, nkhani ndi tapangadi msonkhano dzulo unali msonkhano wabwino kwambiri. Out of 100% wapangidwa attend ni 98 kutanthauza kuti almost aliyense analipo amene kunalibe ngoti amati akudwala. Tagwirizana tonse kuti kuyambira panopo kupita kutsogoloko wathu ndi Chakwera. Siti kumuchotsa ndipo siku kupangidwa ene convention
ife tose ma regional chairman ose anali pomwepo, a district aku branch anali kumeneko, ma directors ose wathu ndi chakwera. Chachiwiri tagwirizana kuti tikhale ndikafukufuku amene atithandize kuti tione kuti palalakwika ndi pati, kodi kuti zimene zisadzachitike so tipange bwanji. China chimene tagwirizana nchoti ku parliament tithandizire amalawi kuti zimene analonjezedwa zitheke. Alandiredi free education ku secondary, alandiredi 5 billion CDF, alandiredi free education ku chakudya cha ulere ku secondary. Zimene tagwirizana ife ndizoti tiende limodzi, wakubasa msira munda musagwe ulesi mchipululu simofera. Ife ndi chipani chachikulu pano pukutani misozi, sinthawi yolozana zala, sinthawi yodandaula. Chipani cha Malawi Congress Party nchamoyo 2030 boma chakwera ndiye mweyu palibe sota asunthike. Tikuthokozeni kwambiri Jesse Kabwira chifukwa cha nthawi yanu kuti titha kucheza nanu lero lino mu program ya Mulimba pano pa Wireless ya Times. Mukhale ndi tsiku lopambana. Ineso ndiyamike, zikoma kwambiri. Zikoma. Umunso ndi mmene tamalizira program yathu ya Mulimba pano pa Wireless ya Times, ndipo programu iyi timacheza ndi Dr. Jesse Kabwira, mneneri wa chipani cha Malawi Congress, makamaka kutifotokozera zina zimene akambirana dzulo mu komiti yayikulu yoyendetsa chipani chimenechi cha MCP. Tinakhunza konso apo ndi apo nkhani zina zokhudzana ndi chisankho chimene chinachitika pa 16 September pano. Tikumanenso Sabata yamawa mu programu ina ngati yomweyi ya Mulimba pano pa Wireless ya Times komanso pa Times 360 Malawi. Ine ndi Leah Malikano, mukhale ndi tsiku lopambana. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.